Nidang laiin pi leh pute'n lou a neih dek chiang un a lou pom lai uh a vat dek uh. A vat ma un lou vatna dek uh huam sungah bang om hiam chih velchian masa uhi. Lou vatna mun dingin dawplak, zawng luguh, sing lubul, leiluang tuamsia leh tui vamit a om leh kintakin huai mun nusia in mun dang vat zel uhi. A ziak ahihleh mun sianglou danin ngai uhi. Ana hi mah a, huchidante omna mun lou a nei teitei om leh damlouhna nasatak leh sihna tanpha a tung ua tung zel hi. Himahleh, tangthupha Khristianna hong lut takin tampite'n Khristian a kihei in, sikha leh dawina sapte hon delh mang hi. Huai kawmkal ah pi leh pute thugousiah khenkhatte, hihlou ding a chihte uh, hihlou a chidam huai pen hi. Tua i hon gen dek leng pi leh pute'n hihlou ding chih ana hihkhak ziak ua thilsiatna nasatak a tung uah tung hi. Khenkhatin nidang laite thugen maimai chi'n kikhangthaksakin thugousiahte bangmah in ngailou pawl om hi. Himahleh a hun leh mun zil ahi zel a, thil himhim nidang laite thugen za laka za a tangtung chihna leng hi tuanlou hi. Ka gen nop pen ahihleh, hihlou ding a chihte uh hihlou a chidam huai pen hi. Sikha leh dawi i chih mihingte sanga thilhihtheihna thupitak nei ahih ziak un, Pathian thu lou toh zoh vual ding ahi kei uhi. Awle, a thupi lam ah lut ta ni, a tuaktupa danin kon kigen di. Kei ka hihleh Thangropianga ka hi a, singtang kho khat a teng ka hi. Lawm hoih mi nih ka nei a, Mapuia leh Sawma te ahi uh. Ka kithuah nak mahmah uhi. Lou kho apat gamla sim ah ka nei ua, buh lak zoh hun vel a, pawlzu chu sa tam hun laitak ahih ziakin, ka lawmta un buk a giah a, pawlzu mat ka sawm uhi. Huai din vaithang tampi ka tawi ua, ka thang tawi dek uh ahihleh, vaithang ahi, tampi bawl kholhsa a koih in, huchiin a zing chiangin lou buk lam manoh in ka kuan khia uhi. Ka buk uah ka kinga ua, buk dak 3 vel ding khawngin ka tung uhi. Huchiin buk a tawldam phot in ka thang tawite uh ka enkai masa ua, nitaklam meh ding ka buk khang ua lui ta ah kaikuang toh aisa va sawk ka sawm uhi. Kou leng khomial ngakna kawm chiin lui ta ah ka kizui khia ua, aisa tamlou toh kaikuang tamlou ka man uhi. Nitaklam meh khop di chu ka man ua, huchiin an huan ka kipan uhi. Ka huan laitak un ka lawmpan ai lian sim khat a hon la khia a, pi leh pute'n gamlak a aisa meh a em sikhate chouna ahi, ana chi uhi. Huai banah sahang sapna leng a chi ua, himahleh ka lawmpan, ka nak gingtak kei, hon chi hi. Huai a chih toh kitonin bang a chi hiam chiin mei kitohna laitak ah mei sungah aisa hon vik lut hi. Ka lawmpa Mapuia in, bangmah chi thahah ken teh, a hon chi hi. Kei chu ka ngaihdan ahi khol kei, pi leh pute'n hihlou di a chih uh va eng bawl a va huchi hi ka chi hi. Mapuia in, bangmah chi thahah ken teh, kei leng ka pa'n aisa hon emsak gige ahi, hon chih takin ka ngaih chu a dam deuh hi. Sawma aisa em buk sungah a gim a nam bengbeng mai hi. Huchiin khua leng hong mial panin an nek zoh in ka thangte uh ka pholh khia ua, lou buk a kipan ka kizui khia uhi. Thang kam ka kipan ua, vaithang kam khah taimak leh vilmun leng a ngai hi. Sawtlou nungin 30 leh 40 kikal vel ka kam khin pah uhi. Ka lou uah ka kam ua, huai zoh sawtlou in ka lou pam uah ka kam nawn uhi. Huchiin buk lamah ka kik nawn ua, sawtlou nungin ka thang kam uh ka va en nawn uhi. 20 vel ding ana awk pah a, a thau thei mahmah uhi. Ka lawmte a leng 10 leh 15 kikal khawng mah ana awk pah hi. Huchiin buk lamah ka kik nawn ua, zusa matte uh koih khawm uhi. Sawtlou nungin thang kam din ka kuan khe nawn ua, mun tuamtuam ah ka kikhen lel uhi. Zan leng dak 10 vel ahi ta ding. Huchia thang kam a ka buai laitakin ka pam zek ah Sawma in kikou thawm ka za hi. Hon hun khia un, ka lau, chiin kikou ekek hi. Ken leng Sawma omna lam ka naih phei pah a, huchiin ka delh phei laitakin ka pam zek a Sawma ding ka mu guih hi. Mak ka sa sim a, bangchidan e, ka chih leh Sawma in, Mapuia koi ah om a, bangziak a kikou ek ahia, hon leh chih hi. Ken lah nang kikou aw ka za a, nang bangchidan a Mapuia kikou chi zel na hia, chiin. Huai takin Sawma in, koi Mapuia la, hon chi a, ken leng ka thei kei, chiin. Huchiin buk lam ka va en uhi. Mapuia buk ah ana om dai a, buk ka tun tak un, Bang a chia lasa kikou ekek na hia, na aw hoih lou lou toh, hon a chi maimah hi. Ka thil tuah vengvung uh lamdang ka sa mahmah ua, lou huam sung khat a om hi ngal ka thil tuah uh a tuam vek hi. Huchiin thang kam din ka kuan khe nawn ua, sawtlou nungin buk lam ah ka kik nawn uhi. Huchiin bangtan hiam nungin ka va en nawn ua, ka kikhen dalh nawn uhi. Tamsim ana awk nawn a, buk lam ah ka kik nawn a, ka lawmpa Mapuia leng ana tung ta hi. Himahleh Sawma hong kik nailou hi. Mapuia toh ka kikan tuah ua, aman leng ka thei kei chi hi. Buk apat in ka sam ekek ua, himahleh dawnna himhim omlou hi. Kintak in torch toh ka diang khe pah ua, a paina lam ka va delh zui pah uhi. Himahleh muh ding leh zuih ding omlou hi. Huchiin Mapuia toh ka lou sung uh mun tuamtuam ka dap kual ua, ka sam ekek uhi. Ka mu zou tuan kei ua, ka lou lam ka en nawn ua, ka mu tuan kei uhi. Huai takin ka lou pam ua luidung ka zong ua, luidung zui in ka sam uhi. Ka kik lam un ka lawmpa uh ka mu khong ua, lui gei a vuak tang phial in khup lup in ka mu maimah uhi. Mapuia leng kintak in delh tou a sawmna lam ah suang sik tal in kipai in a khe hek hi. Huchiin ken leng Mapuia leng ngaihsak manlou in Sawma ka delh tou pah a, khophawk lou in ana lum hi. Huchiin theih dandan in buk lam ah Mapuia khenapi toh ka zawng tou uhi. Huchiin zinglam dak 4 vel ahi ta ding. Buk ka tung thei khongkhong uhi. Vot ka sak sim toh mei toh ka sawm a, huchia mei toh ka sawm lai takin mei thuk suang tungah Sawma aisa em hoih takin ana kikoih hi. Thil omdan chu ka man siam pan ta hi. Ka thil tuah uh Sawma in aisa a em ziak a, sikhate thangpai hi din ka koih hi. Huchiin mei tunga aisa leng ka lou sung lam uah ka vik lut hi. Huchiin buk ah ka vek un ka tawldam ua, Sawma ahihleh khua a phawk nai kei hi. Huchia ka tawldam lai takin ihmu dan in ka om a, lah a tak dan in ka thei ngal hi. Ka buk kongkhak ah naupang mel se deuh, sam kir bimbem nih hong dak lut in buk sung hong lut uhi. Sawma buk sunga ihmu lai nak takin hong soisa ua, a tungah a tawm ekek uhi. A tawpin a deih khop ahi ta ding ua, a paisan dek uhi. Khat pen in a khe in a pek a, khat pen in Sawma tal a va kiu ek hi. A gim uh a se mahmah mai, a mel uh a siat toh tat ka sawm leh ka tang thei kei hi. Pau leng ka pau thei kei hi. Huchiin ka khanglou guih a, mumang chih dia lah a tak dan in ka thei hi. Buk kongkhak ana kihong in, gimnam se deuh leng ka buk sungah ka za thei lai hi. Huchiin khua a vak takin Sawma leng khua a phawk nai kei hi. Mapuia lah khena pai theilou ahih ziakin, khua ah midang ka va sam dia buk ana ngak inla Sawma ana ompih in ka chi hi. Huchiin kholam zuan in ka tai vengveng a, khomipite ka va hilh hi. Huchiin buk ka tun nawn tak un, Sawma zawn nang ka bawl pah ua, kholam ah ka zawng uhi. Ni bangzah hiam khua phawk lou in om a, a tawpin khua hon phawk a, himahleh mi bang zou nawn lou hi. Doctor te gen dan in a thil tuahte dot louh ding a lungsim a buai ziakin chi uhi. Ka lawmpa uh a hong halh khen a, himahleh mipa ngai bang zou nawn lou hi. A khen chiangin kongkaw a khua phawk lou in kipuk teptep zel hi. Ka thil tuah ua pat ai louh chih takin lau maimah a. Kou leng lui gei a a thil tuah bang tuak ahia chih dong ut mahle ung leh, doctor te'n a phal louh ziak un ka dong ngam kei uhi. Ni khat teh aman hon gen khe nanteh chi'n ka ngak top uhi. Ka thil tuah ua pat ka zilkhiak uh ahihleh, pi leh pu upate'n hih louh ding a chihte uh hih louh a chidam huai pen chih ka thei chiang mahmah ta uhi. Sawma in aisa a em ziakin tutan in mi banglou suak hi. Bang tuak ahia, kuan a tunga banglou ahia chih tuni tan in kithei vun lou hi. Khenkhatte'n lah sikha in a soisak hi din muangmoh uhi. Nang bang a na ngaihdan comment lam ah aw.